Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questa nuova carerita troll Allora, non ho visto da chi è stata creata regà Uno più uno regà Carina la modalità regà, semi troll matematico regà Andiamo Zioflop, come sto il Zioflop? Chi è che mi vuole trollare? Chi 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 chi? Un baccaro, che ti pareva? Da dove esce fuori? Non mollo regà, il baccaro ti butto dai fuori Mamma mia ho vinto io regà Ho vinto io, queste sono le meraviglie Andiamo, dammi Allora Ma dove sta? Eccolo C'è l'altro check, sì Stavano a tornare indietro Chi è questo? Io Allora Rosa Aspettate che... Aspettate, lavorate, lavorate regà Ma lavorate Ce l'hanno fatta? Ah no, perché è gigantesco il loop Eh no, non lo so regà Non c'ho idea Cioè quanto pare bisogna andare fino... Fino laggiù Ok Soltato storto regà, ci voglio credere Ci voglio credere Respondiamo Ma mi sa che nessuno ce l'ha fatta Quindi non va bene questa via Saluti Dammi, saluti dammi XCM Salutiamo Allora Balli concentrati Balli dritti No, nessuno ce l'ha fatta Regà Qual è? Qual è? Qual è? Qual è? Aiuto No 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 Regà Quello che ce l'ha fatta Era in questo tubo qui No, non credo Devo fare così Scusami sui, colpa mia Respondiamo Ma che dite Era proprio questa parte bianca? Tutti nel verde Regà Non ci voglio credere Che è la prima gara del giorno Però No, bianco Stanno andando A me mi è sembrato Che stava nella stessa Parte mia Questa qui Regà Mi sono mosso leggermente Dai Dai GTA Oh, zitti Zitti, zitti Aiuto Mi sono ancora vivo Niente, regà Allora, dobbiamo saltare meglio Buona gara, troll Ha concesso Rimanere trollati Spero Spero proprio di sì Io manco so sicuro Che questa via Stava a riprovare Riprovare Ok C'è un po' di gente Sì Oh Scusami sui Ah, bianco Grazie Expo Grandissimo Allora avevo visto Bene Era lui Era Credo di sì Vediamo Oh mio dio Per miracolo Ecco lì Fa due No Gabriella Uno più uno Fa dieci Allora Bianco di nuovo No Ok Qua c'è il troll Del turbo Debole Turbo Forte E turbo Estremo Regà Nessuno ci è arrivato No, sì Stanno già a fare la gara Quale è sto Turbo Regà Ok E ho Queste due Regà Perché sono andate In tutte e due le parti Questo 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 Ci arriva Perfetto Regà Ci siamo Tama registra Sì Tutto a posto Regà Vediamo quanto dura E poi ci sporiamo Una bella larga Regà Sbaglio Sono andati Sì Stanno di qua Stanno di qua C'è lui E non ho capito Che troll è Questo Bella GT Italia Ok Mani un po' De ricotta Oggi Uh Un po' D'attenzione Ok Ah Ok Ok Perfetto Tutto regolare No Non è quello Sui No No È quello Aspettate No Uno sta di là Aspettate O serviamo Regà Aspettate Se gira dietro L'albero È quella La via Perché Dovrebbe aver messo Lo stesso troll Mi sa che È questo È questa La via Zitti Questa qui Regà Di nuovo Si vede qualcosa Su Vedi un po' Sì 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 Assolutamente Regà Allora Facciamo Attenzione Ok Delicati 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 Sì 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 Tutto regolare Non mi cascare alla fine Xboy Regà Cos'è Si spia Fat Pluto Andiamo Sui Ok Regà Ci siamo Possiamo Proseguire Allora Che belli Questi tubi Regà Che è Ok Pensavo c'era un'altra Tricec Invece Che spettacolo Bella questa parte Regà Ah Siamo tra i primeri Sui Ok Quindi dobbiamo Sperimentare Tutti i tubi Allora Proviamo questo Bianco Lui quale tubo Ha provato Non lo so Ah Ok Sembrava giusto Invece c'è C'è qualcuno Col tubo aperto Regà Sicuro Ma io non posso Tornare indietro Vero No Ok Vediamo Se respawna Xboy dal verde Vuol dire che Non va bene Regà Controlliamo Due secondi Poi vediamo Che vuole Baccaro Non Non la so Dimmela via E respawnato Regà Sì E respawnato Allora Dobbiamo provare Arancione E rosso Regà Nessuno che prova Rosso Ci voglio credere Vabbè che possiamo Pure saltare laterali Credo di sì Alla Regà Miniature Miniature Poverino Non ci è arrivato Ah Ha aperto Chi l'ha aperto Oh Mio dio Ok Siamo tutti vivi Regà Sette minuti Di careri Da tarolla E ora C'è il turbo Zitti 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 Ah Sentite Dov'è che siamo passati Ve lo dico io Cosa facciamo Regà Allora Andiamo qua Normali Ok Poi Ci rigiriamo In retromarcia Regà Speriamo che nessuno Ci venga addosso Adesso Ci passo lì Non lo so Regà Ah Ero di bugato E pure c'è stato Sì Pal pisolino No regà Non posso saltare Lì Posso andare almeno Di qua C'è il turbo Su Ok Comunque dobbiamo andare Nella parte bianca Se no Sentite Facciamo tutto A retromarcia E fammi prima Va Ok Sì Tanto Core uguale A retromarcia Non capisco Dove Forse possiamo Passare pure Per di qua Regà Occhio Macbass Ah C'è il turbo Lì Buono Che siamo riusciti A salire Regà Il gradino Era alto Oddio Zitti Bugata Rota Ok Perfetto Perfetto Ci dobbiamo Rigirare C'è il turbo Vediamo Sì Ci siamo Regà Ci siamo Ci siamo Ci siamo Quanti c'è Quanti c'è Quanti c'è Quanti c'è Quanti c'è Nella fine 13 su 15 Regà Quasi finita La chiarita Quasi Vediamo un po' Regà Che stanno a combina Regato pure Gigi Andiamo Andiamo La miseria Quante nuvole Ci stanno Regà Oggi Andiamo Andiamo Bisogna fare qui Ah Belle queste parti Oh Oh Regà Siamo vivi Ok Ci voglio Crede Quanto dobbiamo andare Veloci Oh Mi fregano La prima Regà Ve lo dico Andiamo Gigi Ah gentile Gentile Sui Però qui è pericoloso È pericolosissimo Respondiamo Per lui Si è trollato Sì Eh Posso andare piano Qui e poi andare veloce Sì Adesso ce la facciamo Regà Non riesco a fermarmi Gigi Guardi Ti chiamo a Gigi Regà Questa bella Primera Ok Regà Seconda gara Una bella Larga distanza Senza regole Regà O perlomeno Trollo Chi me trolla Questo è un baccaro Regà Possibile Mamma mia Non ci voglio Crede Senza collisioni È partita La carerita Regà Eravamo partiti Subito In troll Regà Ovviamente Lo devo trollare Perché L'ultima volta Non siamo riusciti A vendicarci Regà Quindi Continua La storia Occhio Regà Occhio Occhio Quanto è bella La devesta Regà Spettacolare La devestina Che è gara Ok Che è che Andava bene Quando non c'era La devesta HSV Regà Lì andava D'addio Ok Ma per adesso La situazione È molto Molto calma Non c'era Non c'era bisogno Di cambiare Corzia Qua siamo più Tranquilli Occhio GT Italia Ti faccio impennare Mamma mia Che impennata GT Italia Ok Prendiamo qualcosa No tutto ok Meno male Meno male Comunque era Non c'era Gigi Non lo so Regà Chi era Non ho idea Comunque 52 Kilometri Avevo letto Regà Quindi bella lunga Oh Chi è che mi ha trollato In trickshot Oh Ah zio floppy Le trollate In trickshot No eh Andiamo qui Sì Cori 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 Non si passa Oh Prinzess Ci voglio Crede Oh Che trickshot Carino Ci è andata bene A noi eh Favoloso Allora 10 check Su 100 Regà Dobbiamo stare Tranquilli E sereni Questo è sempre Lo stesso creatore Dell'ultima Larga Che abbiamo fatto Ci stanno Tanti accessori Regà Ok Che velocità Che mega velocità Sembrerebbero tutti tranquilli Regà Zasolt Eeeh Non volevo trollarlo Vi giuro Solo sbagliato Gigi Cosa ho visto Regà Avete visto pure voi Che stavano andando In retromarcia A 2000 all'ora Oh mio dio Cose Mai viste In una larga La prima volta Che vedo una cosa del genere Eeeh Ma Dai Poteva andare peggio Poteva andare Decisamente peggio Regà Allora Sta venendo un po' D'allergia A zio floppy Ok Questo signorino Qua Ah pace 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 Tranquillo Allora Regà Ci siamo Bel Un cambio Ah no no Ok ok Sembrava un cambio Waller Grazie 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 GTA Di questi bei bug Che ci concedi Prendiamo Prendiamo la scia Andiamo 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 Ok Delicati Scia Scia per noi Regà Allora E qui un po' Alti usciamo Così usciamo Belli puliti Come lui Regà Come Davi Pensa che era andato Leggermente basso Per questo Che successe Questa cosa Regà Credo proprio Di sì Comunque qui L'avevo visto In uno short Che uno Con la devestate Non da queste parti Ma più avanti Molto più avanti L'avevo assaltato Era atterrato Di un ponte Regà Una cosa Veramente Spericolata Solo che Pericoloso Provarci ora Che se ci vorrei provare Regà Non lo so Vedremo Uuuu Mamma mia Lasciamo un po' il gas Ecco Tutto incidente Mamma mia Gabriele Che chiesa Ok Cari Dammi sta scia Alberetto Ok ok Poteva finire Leggermente peggio Tipo esplosione Ma va bene così Va più che bene Regà Ha messo il busto ovunque Occhio Darius Andiamo Andiamo Allora Vediamoci questa bella Larghita GG Primer Oh Stavo guardando Non si può guardare Nemmeno le posizioni Qua Tutto estremamente Ma estremamente Pericoloso Freniamo Ok Va bene Tremate le camera Cari Cari Ci riprovo Come l'altra volta Non tocco niente Mamma mia Spettacolare Villupa per così Guardate che boost Che prendiamo ora Mamma mia Che boost Questo è un signor boost Ancora continuo Il boost Basta così Perché non so Che dobbiamo fare qui Oh mio dio Abbiamo recuperato tutto Regà Con i tubi Meraviglioso Spettacolare Aiuto No niente Lupo Oddio Devo sparare un lupo Bene È un gioco Un lupo possiamo fare Aiuto Aiuto Un altro lupo Vai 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 Che qui No Qui si Che cos'è Un cartello Ok Ok Che velocità Vieni Signorino Darkness No Sono lungo Ci siamo Ci siamo La miseria Che distacco Abbiamo preso Regà Con quei dubbi Allucinante Metà carerita Oh mio dio Non si vedeva niente Ce la facciamo Sì Tutto perfetto Regà Ok Io voglio Le macchine Ancora più veloci Regà Super Mega Veloci Il distacco Incredibile Dieci secondi In una larga Regà È tantissimo Veramente Tanto Ok Prendiamo La scia E mo Ce la godiamo Così In tranquillità Questa bella Larga Oh Oh mio dio Sei vivo? Ok Andiamo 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 E piano piano Adesso arrivano Gli altri Non credo Che durerà Tanto Questo distacco Oh mio dio Un po' di cortolo Su Tanto corto Lo possiamo prendere Oh Ok L'acqua Su La miseria Non si vedono Gli altri Non so dove Siamo Ok Pure la scia Cori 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 Bello Veloce Dolle A parte Non possiamo Manco farlo Quel trick Perché sta Tipo qua Regà Vedete Lui taglia Lì E salta La curva E atterra Direttamente Nel ponte Regà Quello Della Calippa Ok Ne distacco Niente Hanno recuperato Regà 8 secondi Sì Siamo andati A 2000 Ok Ok Prendiamo La scia Forse Quella Devesse Saltiamo Tutta Forte Zancudo Ok Ok No Potevo Prendere Un po' Meglio Sta scia No Niente Coatti Niente Coatti Dove Fare Quattro Darkness Accomodati Facciamo Tutto Regolare Ok Andiamo Andiamo Regà Eccoli Uno Stava a Far Quattro Ho visto Ok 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 Cori Cori Pallo Veloce Non c'è GP Montagnolo Vero No Poi ci siamo Già passati Oh Darkness Qua avevo Fatto L'incidente Ok Di già Dieci minuti Di larga Regà Incredibile Bella sta scia Pavolosa Mamma mia Quanto è pericoloso Però Questa Sembra Che puoi girare Invece Poi vai lungo Sì La stessa Parte Di prima Ti ho colpito Non credo Regà È stato Lag Non l'ho Toccato Regà Vieni Vieni Ok Andiamo qua Dobbiamo passare Tipo a circuito Questa Larga Regà Passo io Ora riprendiamo Di nuovo Il mega Boost Oh Mio Dio Ok Perfetto Beh Ecco ci spariamo 8000 Loop Regà Veramente 8000 Olè No Andiamo Andiamo Oh Non saltare Deveste Dove se lo spara Il loop Non sa Sì Ma io C'ho leggermente Paura Occhio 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 Siamo vivi Siamo vivi Siamo vivi Ok Il loop Qui va bene Da questa parte Che è meglio E poi Da questa parte Ah Pure lui ha fatto Incidente Danariano tutti Darkress Veloce Veloce Ok No Facciamo di nuovo Il distacco Regà Se non facciamo Quell'errore Che peccato Allora Questa parte Stavolta Ah Dammi Questa scia Dammi Questa Bella scia Ok Non so Se voleva Torlare O riprendere La corsia Per la scia Non ho idea Regà So solo Che è quasi Finita No No Tutto ok Oggi Larga Tranquilla Tranquilla E serena Ok Questi attimi Sono pericolosi Perché manca Veramente poco Alla fine Si può saltare Oh mio dio Giovanni Ma io dico Che ti fa prendere i colpi Ora che è pure vivo Pure vivo Non so se vuole trollare Il nemico Proprio alla fine Non lo so Vediamo No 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 Ho sbagliato Non ci voglio Crede Giovanni Avvertimi Regà c'è un nuovo nemico Un nuovo nemico Proprio alla fine Sono andato fuori Al ponte Regà Zera solto Vieni qua Te dovrei trollare Come minimo Zera solto Quanto manca Tanto Che c'è Su Cento Vieni Zera solto Vieni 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 Ci dobbiamo aiutare Zera solto Salta dritto Ho rallentato Così prendi la scia Prendi sta scia Zera solto Prendila bene Non così Potente la scia Zera solto Così Zera solto Zera solto Così Mannaggia Giofede Se lo becco Regà Se lo becco Che gli è combino Guarda Giofede Le darkness Ok Cari Dobbiamo recuperare Regà C'è nessuno Adesso è diventato Face to face Però Io do Da che stanno qui Stanno qui Uno ha fatto Incidente Zitti Eccolo Mannaggia Giofede Fuori dal ponte Mi ha mandato 88 su 100 Regà Appena lo becco Oh di qua Regà Oh mio dio Mi stavo a sbagliare Aiuto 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 Chi è Chi è colui Che prende Gabrielle Non ci voglio credere Che va alla fine Un al secondo Ce l'ho alla fine Ok Stai là Stai là Che mi daria Una bella sorpresina Gabriella Come ti arriva Stanno tutti là Ok Adesso sappiamo Chi sono i nostri nemici Regà Però era meglio Saperle inizio gara Regà Così ero un po' Preparato Mi ha colto Impreparato Ai Possibile che ho rallentato Ho perso così tanto Ok Quanto manca 93 su 100 Regà 93 su 100 Vediamo Dai più veloce Più veloce C'è una curva U là Non lo so Siamo tutti vicini Tutti Tutti vicini Nessuno Mio dio Regà Nessuno Guarda che stanno a fallare Ok C'è la fine Mi sa che c'è la fine Seconda posizione Seconda posizione Regà Oh mio dio Quasi primera Regà Quasi primera Inaspettata Comunque sia Se vi è piaciuta Questa gara drollo Anzi La gara drollo A questa larga distanza Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Noi ci becchiamo Noi ci becchiamo Noi ci becchiamo